Hola electrónicos, el día de hoy vamos a aprender a abrir un curso de reparación de celulares. En este caso los vamos a reparar a nivel hardware y a nivel software. ¿Qué corresponde a nivel hardware? Hardware es todo lo que se puede tocar. En este caso tenemos lo que es un teclado, una pantalla, un scroll. Algunos le mencionan trackball, una pantalla, o mejor dicho un touch. Que es el touch, es el intermediario entre el usuario y el programa a nivel de software. Esto es el touch. Este es un display, hay diferentes modelos. Hay displays dobles, displays de gama media o baja. Este es un curso para reparación de celulares. En este caso, a nivel mundial existen muchísimas marcas de reparación de celulares. Tenemos lo que corresponde a Alcatel, LG, Motorola, Sony Ericsson, Nokia, Sonda. Debido a que a nivel mundial existen varias marcas, por consecuencia no puedo reparar todos los celulares. En este caso, en mi país no existen celulares Sonda, EKT, Kyoto. Bueno, sí existen, pero no existen las refacciones para este tipo de celulares. Por consecuencia, si en tu país se utiliza mucho Sonda, EKT, Kyoto o cualquier otro celular que no haya yo mencionado aquí, no lo podré yo reparar, porque en este caso ustedes me pueden mencionar: oye, necesito que me repares un Sonda modelo tal o un Kyoto modelo tal. Yo no lo puedo reparar porque yo no tengo las refacciones, o inclusive no puedo tener ni el teléfono al alcance de mi mano. Pero esto a ustedes les va a ayudar demasiado, este curso, porque muy independientemente de la marca que yo les haya mencionado o la marca que yo esté aquí reparando, ustedes van a aprender las partes, a identificarlas y a desarmarlas y volverlas a armar nuevamente. La marca es muy independiente, pero sí tenemos que tomarlo en cuenta, más que nada porque ustedes me van a dar algunos celulares o me van a recomendar que repare algunos teléfonos. En este caso yo no puedo repararlos todos. Posiblemente ya hayan sido teléfonos que ya hayan pasado de moda o que no salieron aquí en mi país. Por lo tanto, no existe la refacción o la reparación del teléfono. Pero todo lo que vayamos a ver aquí, si aquí aparece tu teléfono, vas a ver cómo repararlo a nivel hardware y a nivel software. A nivel software, esto quiere decir que es a nivel a través de un programa. Hay teléfonos que ya están pasados de moda, hay teléfonos que están intermediarios, que aún se siguen, ya no se venden, ya no se siguen fabricando, pero la gente los sigue utilizando. Hay teléfonos de gama alta. Los teléfonos de gama alta son los touch. Este modelo que tengo aquí es un Nokia. Este tipo de teléfonos ya no se está fabricando, pero aún se sigue utilizando. Les hago yo todos estos comentarios y todas estas observaciones, más que nada cuando me lleguen a encargar algún teléfono. Oye, necesito un teléfono tal para repararlo, ¿cómo lo reparo? Esta va a ser la situación más fuerte con la que vamos a estar chocando. Bueno, prácticamente no chocando, sino que va a ser así una manera de que no pueda yo reparar algún teléfono que ustedes me gustaría que me dijeran: oye, me gustaría que me repararas tal teléfono, o tengo un problema con la pantalla de un tal teléfono. Posiblemente yo no les pueda decir por las marcas que no se venden aquí, pero cuando ustedes vean todo lo de este curso podrán reparar un teléfono Sonda, Kyoto, EKT, y posiblemente aquí haya teléfonos que jamás tú nunca hayas visto y los esté reparando.
pero aún así este conocimiento que yo les voy a proporcionar a ustedes les va a servir mucho para reparar cualquier tipo de teléfono. Ojo, reitero, cualquier tipo de teléfono. Yo no voy a reparar teléfonos muy atrasados, porque en este momento a nadie le interesa reparar teléfonos de los años 90, de los años 95, cuando estaban iniciando todo este tipo de tecnología de comunicaciones. Ustedes posiblemente ya quieran reparar touch, quieran reparar teléfonos de gama media, alta o baja, pero actuales. Pero les va a servir bastante. Bien, esto es una pequeña introducción a un curso de electrónica de reparación de celulares. Así que tomen en consideración todo lo mencionado y vayan preparando sus herramientas, las cuales se las voy a mencionar próximamente. Por mi parte esto sería todo y sean bienvenidos a su curso completo de reparación de celulares.